Tsis muaj mus awj yuav na. Kuv twb mus ua teb ib hnub no sab sab na tseem tsis ua su tus yus noj tseem tus tij niag hauv siab kheej lawv toos sab su su tid thiab. Thab dab tsi, kuv yeej tsis ua su li thiab ntag, tshaib plab mus no los yoo li thiab ntag. Mus pw yus nraum rooj nraud xwb thab nws dab tsi noj dawb xwb tsis ua su yus noj na. Ua cas na, ua cas los txog ntua tsev thaum twg mas yeej los tsa kuv paub tias kuv nyuam qhuav pw sab cas. Koj nyuam qhuav pw los mas, tab sis luag twb mus teb los na, pub qaib pub npua sawv ntxov los na, sawv los mus ua su rau luag na, tsuag na. Tuaj nyuam qhuav mus pub qaib pub npua li ntawd xwb tiam sis tias nkeeg lawm. Kuv haj yam nkeeg tshaj koj na, koj cia mus su na. Yog tsev kom luag thiab. Kav tsij cia li mus su na mas. Hais tsis tau li os. Ua li lawm me. Mus tso. Kuv pw ib chim sawv los tsis tau tiav su mas koj mag kiag na. Thab thab xwb, tsis pw yus nraum zoov thiab las, yus pw nyias sib xeem twg plab quaj twg mas los noj txhuv xwb mas. Thab thab li. Yog nco tus me nkauj hle ua luaj, thaum ua nkauj nraug nyob na hlub yus li hlub yus na, ces niag tsov tom ib nyuag nrog pw yus ntej au kiag. Tag tus muaj me nyuam tsaub, ces yog kuv thooj kuv tus, thiaj tau au nws txog nws poj tshob dag kom tau yus. Nco tus nkauj hle luaj, yog yus yuav tau nws mas ntshai twb hlub yus tsis txawj tag twb tsis cia yus tshaib no mag tuam mag ncaws li no li na. Thab thab pw yus ntawm no, twg tshaib twg mam noj twg. Cas tshaib plab luaj no niag Suav Hem ua puas tau ib su ne? Suav Hem, Suav Hem, cas tsis hnov nws teb ne? Sim sawv mus saib os, tsov tom ntawd ua tau ib su ne. Saib tej no tau ua su ne. Cas puav qhawv xwb. Yuav ua tau li cas pom li ntawd xwb ne, tsov tom mus twg ne, sau ho tuag twg ne. Ub, niag tsov tom na, twb kom ua su na ces tseem tuag tuag ntawd, kuv ua kom tuag kiag na sau. Tsis muaj, ua cas kuv kom koj ua su kuv naj koj ua li koj los. Mos, tsov tom qaib dib, phem tag npaum koj laj. Kuv lub raj no tawg thiab tsis koj mag ntag ho, koj tsis ntshai tsam kuv tau txiv no tuag teb chaws saib tsis taus koj los cas laj. Koj yuav mus nyuj, koj niam koj txiv pheej tsuam kuv twb tsis tau muaj ib tug noob nyuj qhov twg li na. Txiv ntawd tua rau kuv, kuv muab nqa mus thiab koj pawv ntag ho, tua tsis muaj neeg ua koj li ntag ho, phem tag npaum koj na. Cas es koj yuav mus phem noob tag npaum koj li. Tau luag tias niam tais phem mas ntxhais yeej phem no na.